Jaib cins ceala fáilte go dtí episód ihar in go plé agus spráí agus tá mai teirrísnéile a bheanáil Rebecca agus tá naim sin mar a dearach tá sé brubag an nach chacha cé is fé leit sin nach bhí go honúbhah muid mórsúla fé náam se nachach. Se bhach agus bín sé Jackar sonníoch an ásásta ar bhín sneimseir mar seo. Beiidir go glusin si an seid a sinna lena deiriste gait. Bín sé Jackar an ásásta camúid clifií mar sé tíiste lena chun ásásta agus mar chéile se gáín beag bhíarm sa rubag alína dhéana léineo agus rudí mar sin lení chunál sásta mar bí sé Jackarú nach mí naimse go deas ní féidir go ní féidir go amach se nús teach siúlaid beidir teach tá nó Samson ag man mórsúl business beidir mór tubaréine sin tubar benna sna go sin go minic. Tá teart fanú mai siúla se mar hart a chaid nómad idir a chaim líim céide siúlthart sin le beidir genúmad sin sé just thusachaí as bí fáil éir úr freisin ach mal ar an aimimsir ní féidir le níos mu an sonnaí chluiste anús cot duna seirt fuaimime sin. Chu mé sí a microfón ne lei second. sé bhí ciúna is go bheith sé microfón. Scomma. Well, chfád nachfuil te tafan ar a microfón. Fuairmuid cúpa comment jazz ar YouTube ó an episód dearnach an jazz tú a chluisint Rebecca tá blas álanat. Tugann tú dóchas chum is fóil mar mé gur míle má gibert sin Nell Daly. Gur míle mád Nell si go jas é sin na chlustal mar dúirt mé bh me sort nervviseach faoi bheith airballcast marall cheap mé beidir go bar le daoine a bheith géisteach le finál leis hain mar sin go jas é sin na chlustal. Thanks for the video. Will you be streaming anytime soon? Mar sin beidir go mé tusa in a live stream finan. Se sin me sin lá gus na leinte. Ní an go mé main nó beidir a máireach feici muid máireach te dúna mar se má bhí náam bhhailm crulabóíanna. Agus Eddie Sky níor tháinig mé an episód seo go ddíanais an jazz Rebecca chustal agus cóir ceart a bheith an. Éistil mé in omlan nuair is deisam fairplay ru Rebecca nach álan an blas atá at nar le go ddíú. Agus ceanháin an sin maisib nach ionintach an rudé goil uachtarrán ag an siirnis atá tomata gon chailge agus cínte aontíim le sin séintach go bhfuil Catherine Connolly-inis mar uachtarrán an agus Tá sinna John Gormley dúirt na bheith. Dúirt sé. Agus séintach bhfuil name dropping an sin fanán. Tá séintach go bhfuil uachtarrán an inis go bhfuil gaige. Well, nús Michael D go bhfuil gaige. Ríist. Tá sé ceappa go bin sort i móhuiirm sa récha tam sé bin cis mór gur bhótáil daoine go Catherine Connolly maiall goil gailgice gailge bhá gailge fántach gailge bhá agus point teile faoi sin deach caiinú sin sé chuinem na a bhí na díspóireach dearnach bhí séir me an airní agus mé mar Callahan hí ar siad a bhí gur díspóireacht Heather Humphreys agus Catherine Connolly a cha phléidir gailge ach éigen viidir chaúmad beidir tríúmad beidir comparalis goir na rudí viidir play. Se hosta Heather Humphreys rá gur sean teangaí an chailge agus tá sí táhaach ruirdaí ach sin ion Catherine Connolly an puinte is sean go bheo fós í agus pearchún services rudí chur fáil go ceantarchaí gailteachta ach an sin dúirs mé mar Callahan camid go ag susanis agus an sin cheap mé ó pléfa siad a ríiste taréis sus ach níor phlé bhog siad ra go dtí tapí cín seile mar sin bhí sin sort máslach gur stop siad caiint faoin aige dearchna bhí an puinte dhéanana ag Catherine Connolly go bhfuil services tastal ag tastal sna gailteachtaí a chun freistal ar na ceantarchaí sin mar chuna be tá freisin tá Camus testing an tairige agus an cúna le na dámóga an teasan a chuneal an te céinte mar sin áfuointe bhí ráionla cecha sin mar dústú vi an ar dopan agus sin ní hánig tar rééis a chuir bit sin mar
Sta go léirín te sin sta on dearcha te go leir daoine beidir in áirtaí beidir níle sam ach má sin héin tá mai ceappa gur gur bin puinte an láidir nó cis láidir gur bhótal daoine go cetránna go gaiige díarn. Se cén sé tim le fao sin. Bú tú sástan is go mu sioch go dtí deara an sé sa thuirsáirta? No, détarrá muis détarrá Tá se ná Tá dó tús mí márt a go dtí níis mar caiinte cin 6 mí nó mar sin agus ní bhíon éon ar sos na réide bín ní bhíon éon déir seachtainine deach gobar chola be an córa céanna leis na Yanks gcónaí. Mána bhfuil agé tá ceard siop ag finán is bíse ag pléile thuirsairí 6 lá gon teachtain ar an tower agus tá sos tiltte gan is. Bhfuil níidir an saoir a holmí máta go dtí mí dearfóver. go ddíis. Mar sin tá sos agus bhí caiintear níos an cecho fear nó cin seans go dáir seach damach na báid seola an blian ar fad na báid thuirsairt na báid dúlan seola an blian ar fad cechaí mar chuirdaí ag fós an ufasach. Tá sin tart sos ús brandmuid go mór ar na straintsearí ar na tuidirsáirí agus tá mu tean bhuioch hé sin marach na straintsearí stein amach tan déanú na sír cin tríchéad a récha mar marach na straintsearí fach se sin leitaí beidir beidir bid amach céad chuí go nó mar an duine. Gahar daoine óga gahar daoine tá fití idir is na fití agus na tíochtta dearmid tá gur chláán athóga bhah gear chláán óga an mar sin an teirigid mí na saoú sa saora sin an difracht compar le go áit chuí má faoin dua tá dáte chuí níos sam cinnáit i má jó nó slíceach nó lá na tíre níhah einsart transgedal torsacht mar sin acup mar a bí orb fágal dus a goir daon óga ní vín ná dus mar húpla na rimsib agus semánscoil semánscoil hí genúr i mar angsa hí sé sin mór bain an rang is smó ar fa anna me rang le journas hí ní smó na sin gepa ach le nílas cinad hí tá a genúr bin an rang smó a réchaí se point tá meid na háartar le gan rang dásead méin san áidirh. Mar sin rát anáir tá gá áte be mo faoin siad do bhanach le gan rang tá sa gantar nó sa máile te sin an neamh nach bhfuil Tá mai bhfuil sart scéilte fa fat nach sart Tá grúpa mór cáir a hetsa agus bhfuil é nach fan ag bailile. Ní fi an cuioine ní an ghfuil éanta nach go beag bail fós sa mó. Tá de lugim le clia nó beidir America nó chu. Bhil nó in saoir. Ní léon se bhfuil bí muid bragmór na thusáid ach in tron ina séir ach bín se chudeas an sin san gíomhann ar víns rudí cinú síos agus tá áteat chud chéin a ríist agus ní cá tú ceisní agur choláte tú cin dróhfuil se sin nó céim fágann ar chláochaíán agus se bar na ceisneás tú nuair d céach amtín sin fan tú ru difrucht scuúnam san anú de sár a hóla mé riomh a dúirt se customéir sa ggheartúpa. Bhí sé fearíad bhfuil na rudí cnithaite seo lábhionanta dúir seo a chuideach agus dúir sé bhfuil na anam nach orb agus dúirt tú ótá ar na rudí tá lábhionanta tá anam an duine orb. Agus bhí sé go háart brenn ar na labels cé an cin rud agus dúirt si wow, this person sure knits a lot of stuff. Agus dúirt tú cin duine sin is agus dúirt si air an wari. Agus bhí tú cinrid ar an wari and this person she knits a lot of stuff. Agus dúirt tú tá sin scríomh ar chola label is
Aaron Ware atá gist ní ar an warí. So bí muid má gan tú fuiútaí má muid cá gan tí nu cinn cé an sin ar an warí. Scoile mai sin. Bhfuil se cholann is sa ríist chaáar. Le chud smó acu bíad a go jazz múntas chulrad ach bíon cáir se gan tú cáchanna mar an cearcha. Níor sí go donnaon rud techt A deoch se bar deach barú se go tíireach. ó an táne te me nechan naípa go naíh an géad na daine hagan sa te is ní hín éon tripláid nó éon mar sin an sábhalte te freisin go minic fá mu an baisciltíh má dí mar sin ní hín éon imní nó éhras faoig me se tóí. Chuideh do bhhuiilbar ó hána ar chuideh. Goúh a fu a ration lá cí fu mar reis ach freisin sean rud a hála sin nach chu scoutéirí bhil aimach mága a chu deam siar gon is meáin ar happy hour chlintte ar a te gan te tí gon is meáin ar fe beidir tína chéirú a chléigeas ar a téir a te se ar níar sinna rééist bád le secht ras sa bhíl agus mit mar a deara ní chuide chu ní choilse befocailteach stíimbeilte. Beidir tíimmeilte agus mai cepa gur duine cop leis ar cléíocht. A níos an bed ná a fáin ciíonte. Níos gur a dearmar an gur skip se an bhhuiil barórmacha. Ahí sé ceir se pí spúoch. Ach sin an rud a sméasa bhí buoch go bin rud a sméasa déachtarla nó sin a goidehharm sa teanin is éir. Ach mar sé bína tána réide a chu sin ach Nu ris me Tomán seart. Ní ro vinnig a vinnig gus cá an seo in is sé mar ní an gáile an áire ach was go méid bin siú lá bór agus brenne siúir tús cin fógu tú tomaid ar an mór agus ní vín si gé bogas am meach agus sin amtí má hín grúpán sé le go tíh an go bór leile go tí tíhile Jackar. Ach bhfuil séintach iad an agus cinnte níomhah mu an marta ganid ach tá séintach susáil freisin agus tá meid súg mórne leis an íomre agus an susbeag. sé freisin seo rud mu in is tíireach níomhah an tá sus gotí coppla seaachtainna chun na réide níomhah tá amsa seonna ná sa ceachtar reinintach mar se tugann se deis agus Soirinte amhuiid bheit an rudaí mar seáon agus tá má tainú de lena optí dearmid testing chamuid ná féin tellim ar é ná mar sníon an réide tam ach go rudaí mar sin rudí bega sé na rudí bega rud a smó chuileach hasting am na réide mai rudháin mór ná deach tíú ar sinnach nar tan rudí bega lena Tá ar méla nó ar níháchar a scíb síach bhfuil chumsa é chu bardam sa ar tíú ar rud amháin ach nar tan rudí bega le tena chuir deart ní samcuir te sé me ar rubach tá sanna duna fuime sin bhfuil. Éonú chuirnsmen microfón gar go sonní stopan sé an fu. Tá sam tean scóla aige. Échi sunní sé bhín sin an dá episód tá sunní tean éon sin impression. Sin tríú host ósta ba fear tí gaiir tí gaiir tí. Cén rud is mú a hanig le a faoin íomhar finna? Well ru mu sinna níis a bheit an pátchoile dhéanana smáile mo chuid fi sin ar YouTube dhéanana dúirte níos mám sin díardanna kit marúir tú hána céir is meid in a livestream na creile beo bei man anna sin níos minicí freisin. Rudí mar sin rudí nachholm man aon sa saoras art bí me príochloch focailtainna team cealtar san annach nóch bheith faoihrú as bíon sa saoir a bíon me mar se rudí mar se Deach an tam se an bblion ar timpplair i hana is málams bheith brenne ar scon an uafáis nó Harfilms. Is gur an tam seo nerv ranna mé ar an trí scon an the Omen
hen dogus trí agus an prequel freisin achan is mar ar galín beag ní bhain an bheith breanú ar nerds rudí mar sin is cartoons an cuiid is movins mar breanú inis ar coolla cair ach lé me cúpas leabhar ítach sort apocalypse weep le ón Brady tá 3 cíán agus tá an bhá éarnach agus sort go agus na sconanna sin faoi zombies nús 28 days later nó cad World War Z í sin frád bin si bunaí tíocha eilech hána leabhar sin le weep maiall gur se bunaí in éan bhí an simú hí ceannach go bunaí mó áit mo chun é dúchas agus an sin ceanna le bunaí in is mór mar sin bhí an simú cechaíach zombie apocalypse in éan is cechaíach se sin is han sin go mór le mas íhanams bheith léomh san íomhar go háid marall ús a bín sé dúirtí mógus níor bhiú go amach agus tu go deas bhain an sich síos agus leir léh. Tá Kindle áit nach chuil. Tá agus jo mé bhád níos mú léirecht ó formé sin ach thos mé i ggóil ag an leirlinn tá leirlinn an tean ina sir leirlinn ítach agus thosa mé ggóil an sin le se gáilín beag a rinn saora agus inis be me ggéarrá leabhar áardú chum héin tríd an leirlinn. Mar fibicin leir de ggéarrá fiú mna se acup tá an áil as an fibicin an headquarters an gáil nó fibicin tá an leabhar beáil tá de ggéarrá. Mar sin be me cín se be me gúste bhád níos mú ag ban se bhád níos mú úsáid as an leirlinn as seach. Bín sé intach an seo tá neir áisna an nach ceapa a bfach ar élanbeag nús an leirlinn agus an gym. Thosa mé Púirín álas. Púirín álas se for mé bailíocht gon púirín álas agus chumá a réir gon céadú le níos an blianaar de cínteach. Se go má go ar fáil mar mú a chud céimení fáteach tíhiste gon was at orinttíomh solas an lé an tá tú an go ag gym agus go ar treadmill nó an tre le bheile úsáid an sin sé intach. Go háidir nar tá naim se go donna nus tá inis. Beidir beoch me sunnaí thuirtlam agus é chuir treadmill freisin. A tá ge go gaiir tastíon ní hamháin an physical was a bheith siúil go physiciúil ach tastíon caiisiad bheith fáil bailla agus ag feicil rudí freisin le bheith an sort an fuine bhúsáid i gceart sachaí nó bheith sort sásta thuir se siúlóid nídíar was a maicinn tú duine tarint an gaiir an líd agus níl an gaiir an stoppa bailla álas rudí níos sin go máthób mar tastíon an sort an cechéar a mental stimulation chomáile an rud physiciúil. Se bhfuil se go tíireach testing. Se ní te mar a chéile bhfuil nos mu chéine mu mó siúil Tá se go jazz agus fóláin a bheith bheith breanú háart tímpairt agus bheith smaoinú agus mé héon má siúlaid ceagan rudí hainn slumsa bheith duna macnamh agus bheith smaoinú cidas me dena agus an lá sin nó cinas me máireach nó be me seart a play rudaí a hála le leinte i mo leicin agus Brean na blondaí san plandaí. Á se well se san íomhrin ní féidir se Is má le go siús dorcha ach ní málamsa. Se smailem. Well fa a ghfuil in aimim sem má go leor a é mata se téirim a fleislemp bet cear go leor agus freisin tá mai búirt me se páile episód hána ach buntaiste bhaine sa sin íomhrid inis nar tan clog áí níos go háirid mí siar mai mu doracha lua bit an goharmat an tair gláán bheith na réalta go dhéceall an sa leir an lua freisin mar sé sin rud haine samsa go mór tám sin go bblion. Bhí doracha háart chlógáirí hátar cúig sta bheith sé dorcha. Well sé a réach i go háirid as a tin ag an coppla seachtain se mar háart a cúg. Mar se máis meach siúla teartar déach se bheith roianta gean nó gaiirí dorcha idir mu ceir se cúg as a tin
bhein mo tabaréine beidir de finman na dhééis was do docha sin. A te cena na réilta chuí cin é bailach na bófinine bepin é an Milky Way mar dear méle. Tá nána sin ag ansaar sin rud nach bheith cenne sin eile bhfuil caiir na gaiile bheith nó le cí nó sa bailile mór a be éonrins me an eile na te ar docha san nó sin rud aín swim. Ní féidir an réalta go ceall tá na de troilú sailse an mar sin buntaiste romsa récha ní mar sa le mo docha. Well, is má bheith brenn na réaltóach ní málam nuair chuna tam sin thomas siús dúchtas agus chonig mis se rudí cinste tá gair nó cuiir na rudí cin bó ar mór chillan a chus go a bhí annach bucead idir gláí nach sé gláí cheap gur rudí cin le amach ón áiríach agus sin an cúntrá mar dear méile an Twilight sin a bhín sé doracha nó gaiirí doracha tá Germuid was beidir leir se cúg béidir. Ní was bailach do doracha was gaiirí doracha. Sinna tá hín sert a solas bín clás bína clás mar a deara do chud sóile mar cheappa gur mar dúirtú gair pucaite mór nó táirmh mó nó ruta cinint mar sinna nach bed nach bhfuil nach cloch nó sa gá sin buceat. Is málam sa bheith brenn na plándaí freisin cin ar plántaí tá fás cin an go bhblion ach sa dúcha is ní féidir sin íonna mar sin rud eile tá sé nús nachfuil tú feiceil an pectar omláin sort. Se go glóir le téúrálas ruí ach barlam a bhád go machsúil na rin se gal. Bhfuil barlam haine sin freisin smailm san doachtas freisin ní chun te sam sort ach Beiidir me gur fear man ar cin teirím sort níos muíach bheith siúil sa docha Beiidir compar le ban Beiidir níle sam. Beiidir se Beiidir bhfuil chuide sin frisin an sort. Is málam go raisiigh na plándaí bíon cumartas idir me héin agus fin an cholah líon cé atá an maglí na mecha eáil dosach. Agus cé bhua le tríomhlíon ní chéan is ríiste? Well, hí tá scéal barú faoi sin im líanana hí se anáin im líanana teirn is an nora hí se fearsan hí se anna ní a bhí beidir chanig muid beidir 8 nó 9 beidir in nora níos ciméide go bhí se fearsan a chanig muid can bháin ar ina sé agus bhí se sort crínaí bhí mu an Jimúch agus bhí ar an cúnáil ó rinne cin dinne cin tein carráise. Bhil dinne duna cin chotsa carráise. Bhí amíocht mór tinide me héin agus Rebeccaach échaí bhí mu an Jimach me bhí sé crínaí go mór ach bhí muid an gáile agus beidir chuteintsecht. Bhí muid an gáile agus bhí muid stoppaí ag duns an sin an fancy duns mar dear nach na cara agus bhí parkáil se ddíorchan sin sa gár clós ag duns agus dá mis sa gár leis gáin beag agus thó tusasteach ag duns len siúptarachtaí an is haint tú amach ríist agus nuair bhí me a gár bhí me sort breúach bhaineog agus céad a bhacha mé tíochttaí mo an bhaineog ach an magalí na meach. Bhí sé cean gan planters sé na putí mór sin potí mór agus níor chréid me seo agus sin ha mé más a gá agus ranna mé le bheith cínte grá seán nach chuir me fecailútaí agus nóir haint amach tá fi an hús cuiimiid súsaríéis den rééis muid post an pacha seo ach cé cheapún ar hánig tú fi mar á brena fin an brenda is níor satsa cin bhí mar caiint faoi beidir faoin clíhí an parcail sin se me beidir gur grúd cin níle sam mar dúirú gur a cáir pácrate ná na ceach ó bhein úrúd níl sam running mar sin is bhena me sí tíar in smóide ach citá sin cíní chéile be buite tríblion ní chéile me ceappa cin am hosa mis sé chéan hanig chéan dós mar sin rud a stáhachttaí nach sé. Cáis plan eile fiúcan is cean níos Jackar níos an a bhríist. Se ach sé nó fao sin freisin hí sé sin coppla seachtain dearan Th rééis chuine mu ceanna teirn na saoir
Bhí sé beidir trí seachnaí na dhé sin beidir agus bhí seach a fóláin. Bhí seach a fóláin, bhí seach a mór agus fóláin agus I compar is cean beg suarach trína I bhín seo Béidir an cean bhíon nach na cair nó cruch na cair croch na carach. an cean sin béidir mai gur sé ipsart potamór concrete gorsin sort ag sú an chas agus gur se crosar timppla nús a bhachan seo leis an éalcloch. As fásca. Agus fásca freisin agus gan mór an commartas ó plán eile mar an áis bhí se fás bhrena sin nús nach raon junta leis leúpla blian agus bhacht daoine ra bechar go plantaí chur an sin gomach planí jazz le feicáil ach tá sé níos fear gus na plantaí dúchasacha gan a bheith chur nócha rudí horticultural nó rudí Is sí bhfuil a focail sin nach horticultural. Tá céim amta sa livóíocht agus banide sin le plandaí a ásans go nádurach agus éonar ecinn súid plandas ar eisteach fás an gáirí nó éonar bfach fin anrá cin ar planda sin is agus se ní sam is horticulture variety sin ach se mar sin se go má agus na plandaí duchsach a nús an maglína meach agus ruirtí mar sin go bhfuil muid tuairt deis chob sin fás gan an nummercha pútealaíonna leis an áit. Ach bhí chuir mé riomh sin sin ag banisteocht an sort shopping centre sin le ráló ó breús nachholléonar junta leis an potta seo agus sin rud má mar sin nábí gig bant na lifrannaí nó an sáda chras mar testíon sé le deisiirt go plandaí dúchsa fás agus sé go má gon behéigsúlacht ach Well súl gomach godóireach duna híd faoi dear an níos an té víns lé le leis na potaí nó bhach sim ecin nó bhaige in áirdóireacht nó horticultural mar dúirta godóireach faoi dear plánta blá pásair mar deirta is mé chu gá. ní fachas sát. Goirdaon beit an machach go puoin cinna plánta sin nó gomach donneart duna cin le beidir go duna cin an ar taí bro gomach tinine agus gláánach na potí mór sin agus tosin si deoch scríba agus gláánach as a skrisa duna domaiste. Ach sé sin rud a hanig mór an fisiologí sa saora bheit an brenner na plandaí ach an sin san íomhar níos a cho simime sin ó híh plandaí tá fás. Well kit a fás is mar se kit a bhach simúl mar fás tam se go bblion. Sceachheall nó mí sé an fuil nó. Se beidir an cuián beidir san is an. Ach nach chun na cruomh nach mí sin le fáil tam se go bblion nach nó just ní slóte sem léan. Rubú ní slóte beidir. Just ní se mar se. Ach mín cruomh nó ar fáil ar cuilan mín. Cecha cruomhnaí. An rud dearach na berries bu go se. Bíar na rudí fearan nach níar bíar ar dí bunan ach níar nó dí fearan. Tá chuil an eisteach mar sin bíon gá fláánda an cean forin can bud an glórplándaí bíon an dá fáirt sa blanda chéine. Fás an teathar céin in na suir. A fás an mó freisin Tá rudí mar mílteach in mó. Se mar mílteach se. Á se bhaid níos mún an rudíomhacha teart na rudíomhacha teart bach sé sa Skype nó fast sin ar a greig. Well níideach ar a greigeach. Ach mé an ngaí so agus an níl an defnachtán freisin sa bhód. Ní an defnachtá nach an air sa bhód. Ní compóir le tála de bhaintir sin de doncail gáir ach well sin rud a hainn slumsa naint me agus muid cuairt ar bhó tuismarí agus oncail Rebecca. Tá go leor sort crinse ag doncail chuir sin níos well haar na blianta bhíoh se gúnig chu crinse mar sin tá éagsúlach má is go species de friúla agus bín se go háling go ag siúil idir i meas na crinse? Bín sé ag jazz go ag siúil suirt meas na crinse agus brenner cin cinálta an agus bín sé tuairt suirt thuirún timppla náit de spáint céin tá fás an cé áte agus is íomla me sin freisin se ag jazz. Den funteoig sin eise be mé le. Bhfuil tá sé sin sort
Nis an John roiintach an is maiall ar an rud sin an ash dieback an cinna fungus sin a bhín sa gonsú críse faoinseoga. Tá sé ar fud na hórpa an gáir sin is agus tá sin éar nó beidir chavíle sa chaví sa dóéag beidir ferréir agus tá sé duna an do se thuir fú dearnis má bhrein tú ar crán faoinseoga gompers le Germid crán sycamore nó crán dárach ní hín an airad bilogí bí na bilogí an gáin ar an crán faoinseoga an is maiall ar an ash dieback seo. Tá an ghilge ar ash dieback ní féidir an cuiine is go a hain ach sé duna an domaiste agus duna sé an támad ní bhíon an támad chomá sin le bheith sort ag úsáid ní bhíonn se chomá sin cho láidir sin brisin sé go ré agus bíon sort lag agus maiall ar sin bíon deacreacht anis a bheith an nó comáíanana astap. Mar sin beidir go be méid méid deir le Clash of the Ash agus cé éon rud dúirstasa? Bambú a bú nach cha. Se mar bé tá si Johnnyartanis bambú sáid le comáíanana mars cosú nach chuil sé ró ré hiocht ar Fuinseog fólain. se. Agus é fuinseog fólain atá tá gur a chuomhnó melas nach crán dúchasach fian ceart a sin a bhí néidir i riamh mar sem certas chuir a mún a riidir ach comáíanana ní bheith ggéiris nach chuir a mú mar se is mai pute frosta go leor nach chuil ré go leor an bambú chuir a fás nach chuil. Tá mai ceappa ggóil Tá sé ceapí bheith agus níos scopaí freisin an crán. Téanrút tásúla nach mé in nummarcha gan rud a deaice go leráte chu i mó a níideach mó go leir chuir an eile freisin an naríinte siarghlas cinlinn monoculture be benúir Se conifers spruce agus ru citrus spruce crán nula na gan sin é. Ach ní sin go máach an típlachaní na tá nummarcha go rud amháin mar sin. á se agus an rud fúp sin ná maiall goil siad siarghlas chuann siad bach ar an solas goil síos go dtí an tála, mar sin má haon tú go déana áit tá golóircap sin fás ní ecinn tú éon flan eile fás ar an tála ach an sin is suirt cail dúchasach le críse dárach agus rudí se fecinn tú tá éagsúla tá plandaí eile sin fás ar an tála agus bíon siad suirt ag gobar le chéile bíon an bithéagsúlacht nach sin ní gur an monoculture mar dear leis naríse lug san plantations. Agus brand siad gorán a freis mai ecinn túid ón bhád weit dear fecinn tú cairn og mór dorcha agus sin na conifers ach cin ó se arína sir faoinseo go bhrenn mé so san sinna an gléigetá ash dieback crína sir faoinseoga mar sin sin a gceise sin Sófasach a ruta na réir nach sófasach a ruta. Tá sé ufasach. Se bhfuil sin rud henslimsa cuasúirte bhío ar récha na siúladí jazz sin má tácrainte teáin na suúr ach ní mór an is bite dá bheg i comparéis na crainte bhrá mór a vín sa mógus níomfach an éagsúlacht céannach an éirid mar se romsa Tá mar i leannach má tá muidir te mar dear sa moran is sé cinál tírdroch céine tá sa moran mar se a go le creigeanna agus gur cloch a ní mór an críinte tá mar se romsa am hain is smailm sa críinte ceall sin rutáinslumsa. Tá me cepa go bud an chéad uair riamh cholamise tusarrá éonrod a bhí am sa mó bhí níos fear na aonrod bhíat an sin níos mar sin tá chosáasta go sé tafaíana in is sé ar badcréile. Tá fiine sin is sean. Be me chuir seo ar lúpanis be me garmach an pí seo agus chuir lúpan sinna. Well is smailm éagsúla is séhlumm an timppla tain na teirn na suúran an boran ach tá se go jazz an éagsúlacht Tá sin rud amháin nachhfuil leine te na go leor críinte Tá sin rud amháin mar se is sílam críinte. Ach rud a haine slemsa faoi chríinte sin rud chuinte neir mi sé i mó mu nó timppla átechaite go leor críinte nó náitina meárna nach chuil tá caiil jazz a meárna an fuaim
mín na begaí. Tá se nús fuam na bharige sean fuam céna mar se chunte náirt mis sem jógus má insert má ní mumin is saoir má ha meas na crinse má háinine mo chun súla cheappa me beidir go mó cean na faoich na áit cinnte in na saoir nó áte chun Tá sé sin go heas na crinse. Is cuilam sa nuair bhí muidir siúlaach a dosach as bhíocht tú tuairt cuairtearm sa ngáile. Taréis cúpa láh bhachsart tíochtart sa cúnaíon bailíní in na sir agus bhacht tú breanú ar fi an ar YouTube blian in na sir agus ruirtí mar sin. Ach bhí sé bar bhí me muoin sin na dearna leis a gáilín beag níortasánach bhí man agus tháinig an chláir sin ar TG Car ó bhuiir go tír ba ó bhuiir go tír chlár an jazz agus bhí episód an daran episód gon srá bhíidir in na sir I caiint leis an le chuid gus na múnseiréis meanscoil agus le daoine eile na háte daoine tá gobar na báidir ruirtaí. Agus bhí an ar thuisí suas ag go telís chuirsí a puincín suas ag an scálan. Cid a puincín? Puincín nó shrún. Mar dearch sinna focail tainna teir in na suir puincín ná srún. A chuirsí a puincín suas ag scálan agus bhar áidir an tá sé chocosta le na deide. Go bhfuil isteach tá ceappa ní mé haon sé chuine tá ceappa mí tú hain Cominic na mu an gáile nó le níos múna tear muid í nó bí tú hain ará níos múna mé hain is sé bailile buh me níos múna mé hain is. Well béidirach was si go jazz bheith mé ar thusach se go jazz níoste sé ríist a bheith hiocht a bháil ríist. Bhil mar neart se go minic Tá se go jazz go gaile sin is síocht a bháile. Ceirlóir tá ceappa go bhág muidir sinna gon episód seo. Agus má bhín éon moltúltaí agaí nó éon cheiste agaí chuin fágaí comment ar YouTube nó éon áte eile ecins tú muid Instagram. Tá Instagram de play agus spray doesn't PLAY agus spray. Agus bé muid an bhór goid ceistenaí agur sin sa chéad episód eile. Mar sin fin a gur an línará? Sné mar se slán go fóil.